Tucaan hi kan pa Reverend Dr. Sang Awr Kawlram lei in a damlonak ruangah Singapore ah sibawi rak in zoh dingin a rak rat lio te ah kan pa hmurka theih le i ruah ṭi kan duh caah a caan aa manh lo karlak te ah interview tuah kan timh i amah zong nih a caan sunglawi kan pek khawh caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu kan pa hi Laimi zapi nih kan theih cang bantuk in amah hi kan Laimi upa mifim mithiam mi hna tampi nih an kan kaltak cang i a tlawmte lawng a tangmi lakah amah hi pakhat a si i tutan ah a caan sunglawi biaruahṭinak caanṭha a kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu amah sinin a lungduh siaherh bia a kan ruahnak caan a si lai i a bik ah a chuahkehnak kong kan hal ta rih lai. Ka pa, na chuahkehnak kong na kan chim kho hnga maw? Khoika in, khoika khua dah na rak chuah, zeitik kum ah na rak chuah, cun na phun le na chungkhar kha te hna na kan chim kho hnga maw? Chim kho ko eh. Vei keimah cu Thantlang peng Thau khua in a rak chuakmi ka si. Thawngkhat cu sawmli kum kha cu thla ni 23 ah khan ka rak chuak. I na theih bantuk in Thau khua cu khuate ngaingai si, khuate in rak ṭhangmi kan si. Cuka cun sianginn hna ka rak kai i ka pa hi ka no lio te ah khuabawi rak si, fimthiamnak cawn a rak duh ngaingaimi si caah ka pa nih hin sianginn kainak ding khua rak khan i cucun Thau khua in sianginn ka rak kai. Cuticun kan rak ṭhang i hnu deuh hnu deuh ahcun khuapi zong kan rak phan. Hi ka nu hi thihlum chung a si. Le ka pa hi Cinzah a si. Le cuticun Pathian nih thlawk an chuah i ka nupi cu Thantlang pastor rak ṭuanmi Reverend Hai Mang fanu kha a si i Pathian nih fapa pali fanu pakhat rak thluachuah kan pek i cuti te cun nihin tiang kan fale zong ngandam tein um i chun bantuk in kan caan ṭha an ka pekmi zong hi kaa lawm ngai ve. Cule kan i lawm lai. Siang na rak kai ning cang teh na kan chim kho hnga maw? Primary khua khua na rak kai, cun high school hna, cun university khua na rak kai. Siang ka kainak hi kan ngakchiat lio Japan ral ka Kawlram independent hmuh ka te kha tangcheu ka rak cawn lio 1948 49 kha rak si. Kanmah Thau khua primary school um i cuka cun ka rak kai. Le tangli tiang kan awn hnu ah Thau khua siang an um ti lo i Lai catang li in Mirang catang li rak kai ṭhan si Tikir ah ka rak kai. Tikir ka kai hnu ah Thau ah private school an tuah i ka rak kir i tang sarih tiang kan rak kai i Kawl cachimtu hna kan rak neih lo ruangah tang sarih kha kan rak phih kho lo. Le cu hnu ah tang sarih hi Kankaw ah ka pa nih kal a ṭha lai ti Kankaw ah sin ka rak kai. Tang sarih Kankaw in ka awk high school in. Cun tang sarih ka hnu Falam High School ah kan rak ṭhial i Falam High School ah tang riat ka cawng. Cu hnu lio ah cun tang kua le tang hra hi rak komh a si. Le tang kua tang hra komh cu Hakha High School ah ka rak kai i cu high school final ka rak awk. Le cu hnu cun duhsah in a kumpui ah tang hra ka hung awng i Rangoon University ah ka rak kai. Le BA LLB timi kha kha lio ah khan law kha line thar an rak phunmi a rak si i cuka cun BA law kum li cun LLB timi kha Kum kum zeizat dah? Kum nga rai. Le mah kum kum zat zat dah si mah kong chim. University ka rak kai hi atu cu ka van chim hrat nan tanghra kawi mi ka si rak fak i college ka kai kho lo. Cucaah cun cawng sala ze ṭhi kum hnih ka kai ta. Le ka van khawn i university ka phak tik tu cu thongkhat sakua 64 si keimah kum 23 ka ti lawng ah hin college siang ka rak phan kho. Le Rangoon University ka lim tu cun zihmui kum hra ka tuan. Le cuticun ka siangkai nak a si. Kha pin tu ka cu biaknak lei ka luh i ca ka cawnnak kha dang deuh a si. Primary na kai lio silole high school na kai lio hin teh hmailei ah zeidah ka ṭuan te lai tiah naa ruah ciami um maw? Naa rak timhmi um maw? Primary lio ah cun cutluk in ruahnak kan rak nei kho lo i high school ka rak phak tik tu ah hin cun keimah hi leadership timi organization hruainak lei kap hi ka thinlung rak um i cun Thau khua i ca ka cawn lio zongah Khrihfa lei ah BYF secretary ka rak si. Hakha High School ka rak kai i High School Student Council ah secretary ka rak tuan i cucaah cun cu lio ah cun Zipeng zabu kha aho paoh nih kan rak ruat takmi a si. Mah cu Falam Zipeng a rak tuan i BABL a rak si i ah hi pa hi BABL cathiammi si i Laitlang vialte uktu si. Cucaah cun law ka lak lai i Ochozi le kal lai i U Zahu bantuk si hi kai zuam lai ti hi tahrak rak cawn ka lu a rak.